សួស្តីលោកអ្នកនាងមានអ្នកស្ដាប់វិទ្យុសំឡេងសហគមន៍រ៉េនកូជាទីគោរពរាប់អានចម្បាតអោកសឿមសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយប្រចាំថ្ងៃពុធ10កើតខែស្រាប់ឆ្នាំរកានៅភាសាពុទ្ធសករាជ2533ហុកសមួយត្រូវនឹងថ្ងៃទី2ខែសីហាគ្រិស្តសករាជ2017កម្មវិធីផ្សាយថ្ងៃនេះរួមមានព័ត៌មានជាតិព័ត៌មានអន្តរជាតិ សេចក្តីរាយការណ៍អំពីសកម្មភាពនៅបរិយាកាសសេចក្តីជូនដំណឹងផ្សេងៗនាទីចម្រៀងនិងបទកម្មវិធីផ្សាយដោយការអានព្រះត្រៃបិដករួចហើយលំដាប់តទៅទៀតនេះក៏សូមអញ្ជើញលោកអ្នកទទួលព័ត៌មានរឿងជាតិនិងអន្តរជាតិរាយការណ៍ដោយអ្នកនាងមានសម្បត្តិពីទីក្រុងភ្នំពេញ ចំណែកឯព័ត៌មានអន្តរជាតិវិញសម្ព័ន្ធមិត្តទាំង3បន្ថែមសម្ពាធលើកូរ៉េខាងជើងបន្ទាប់ពីធ្វើតេស្តលើកទី2សហរដ្ឋអាមេរិកបានចោទប្រកាន់នៅវេណេស៊ុយអេឡាករណីចាប់មេបកប្រឆាំងដាក់ពន្ធនាគារ នេះខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានពុស្តាររដ្ឋាភិបាលជប៉ុនបានសម្រេចផ្តល់លុយជាទឹកប្រាក់1លានដុល្លារអាមេរិកដល់ដំណើរការស្លាកដីខ្មែរក្រហមដើម្បីទ្រទ្រង់ស្លាកដីមួយនេះយោងតាមប្រកាសព័ត៌មានពីស្ថានទូតជប៉ុនប្រចាំកម្ពុជាបានដឹងថាជប៉ុនបានកសម្គាល់ការអភិវឌ្ឍនៃស្លាកដីខ្មែរក្រហមដូចជាការធ្វើសវនកម្មការសួរដេញដោលក្នុងសំណុំរឿង 002/02 ក្នុងស្លាកដីខ្មែរក្រហមនិងដីការដំណោះស្រាយដែលចេញដោយចៅក្រមស៊ើបអង្កេតក្នុងករណីសំណុំរឿង 004/01 ទន្ទឹមនឹងនេះជប៉ុននឹងទឹកចិត្តឲ្យស្លាកដីខ្មែរក្រហមបន្តដំណើរការលើសំណុំរឿងដែលនៅសេសសល់ក្នុងរបៀបមួយដោយភាពត្រឹមត្រូវមានប្រសិទ្ធភាពនិងឆាប់រហ័សដោយថា ជនជាប់ចោតមានវ័យកាន់តែចាស់ជរានិងមានសុខភាពចុះខ្សោយដើម្បីសម្រេចបាននូវយុទ្ធសាស្ត្រដែលកំពុងត្រូវបានទន្ទឹងរង់ចាំអរយៈពេលយ៉ាងយូរមកហើយសម្រាប់កម្ពុជាក្នុងនោះជប៉ុនបានផ្ដល់សារៈសំខាន់ទៅលើស្លាកដីខ្មែរក្រហមដែលផ្ដោតទៅលើទស្សនៈចំនួន3ទី1ការកាត់ក្តីរបស់ស្លាកដីខ្មែរក្រហមគឺជាដំណាក់ការបញ្ចប់នៃដំណើរការស្វែងរកសន្តិភាពនៅកម្ពុជាដើម្បីបង្ការទប់ស្កាត់ការកើតឡើងវិញនៃអំពើឃោរឃៅដែលបានធ
ទី2ស្លាកដេកខ្មែរក្រហមនឹងជួយស្វែងរកយុត្តិធម៌ជូនជនរងគ្រោះនៃរបបខ្មែរក្រហមដែលប្រការនេះនឹងរួមចំណែកដល់ការផ្សះផ្សាជាតិឡើងវិញនិងទី3ស្លាកដេកនេះនឹងរួមចំណែកដល់ការពង្រឹងនីតិរដ្ឋនៅកម្ពុជា រដ្ឋាភិបាលជប៉ុនបាននឹងកំពុងជួយដល់ស្លាកដេកខ្មែរក្រហមតាំងពីដំបូងរៀងមកហើយគិតដល់ត្រឹមថ្ងៃទី31កក្កដាចំនួនរបស់ជប៉ុនសម្រាប់តុលាការនេះមានចំនួន86លានដុល្លារអាមេរិកដែលគិតទាំងបញ្ចេញថវិកាលើកនេះប្រហែល30%នៃថវិកាសរុបដែលផ្ដល់ដោយប្រទេសជំនួយជួយដល់ភាគីជាតិនិងអន្តរជាតិនៃស្លាកដេកខ្មែរក្រហម លើពីនេះជប៉ុននិងបារាំងក្នុងឋានៈជាសហប្រធានបានតាមដានអំពីដំណើរការរបស់ស្លាកដេកយ៉ាងសកម្មបំផុតអ្នកស្រីអេនជូលីណាបដិសេធការរិះគន់អំពីការជ្រើសរើសតួកុមារដោយការកេងប្រវ័ញ្ច មេដឹកនាំកុនរឿងមុនដំបងខ្មែរក្រហមសម្រាប់បារបស់ខ្ញុំគឺអ្នកស្រីអេនជូលីណាបដិសេធចំពោះការរិះគន់អំពីបច្ចេកទេសជ្រើសរើសតួកុមារដោយការកេងប្រវ័ញ្ចអ្នកស្រីថាតួកុមារត្រូវបានការពារគ្រប់ដំណាក់កាល តារាភាពយន្តហូលីវូដល្បីឈ្មោះអ្នកស្រីអេនជូលីណាបានចាត់ទុកការរិះគន់ដែលថា អ្នកស្រីបានកេងប្រវ័ញ្ចលើកុមារនោះជារឿងមិនពិតហើយជារឿងមិនសប្បាយចិត្ត ព្រឹត្តិការណ៍របស់អ្នកស្រីអេងជូលីណានេះគឺបន្ទាប់ពីទស្សនាវដ្តីអនឡាញឈ្មោះថាវ៉ានីធីហ្វែរការពីថ្ងៃទី26កក្កដាជួបសារមតិរិះគន់ប្រធានផ្នែកជ្រើសរើសតួកុមារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់អ្នកស្រីថាបានប្រឡប់បីដាក់លុយនៅចំពោះមុខកុមារហើយឲ្យកុមារនោះគិតថាតើពួកគេត្រូវការលុយធ្វើអ្វីជាចាំបាច់បន្ទាប់មកគេបានយកលុយនោះវិញដើម្បីចង់ដឹងពីអារម្មណ៍ប្រតិកម្មរបស់កុមារទាំងនោះ ការរិះគន់លើកឡើងថាវិធីសាស្ត្រជ្រើសរើសការលេងល្បែងបែបនេះគឺជាការកេងប្រវ័ញ្ចលើអារម្មណ៍របស់កុមារអ្នកខ្លះទៀតរិះគន់ថាវាគឺជាការឈ្លីចោលរបស់អ្នកស្រីអេនជូលីណាលេងល្បែងជ្រើសរើសបែបនេះជាមួយកុមារក្រីក្ររឬកុមារកំព្រានៅក្នុងផ្នែកមួយនៃការថតកុនរបស់អ្នកស្រី តើតើទៅនឹងបញ្ហានេះលោកប៉ាងរិទ្ធីដែលជាតំណាងអ្នកស្រីអេនជូលីណាបានបញ្ជាក់ថា មុនថតសារបងបានជ្រើសរើសបង្ហាញម៉ាស៊ីនថតនិងថតសម្លេងដល់កុមារគេពន្យល់កុមារទាំងនោះឲ្យសម្ដែងឈុតមួយធ្វើជាលួចលុយឬអាហារគេហើយត្រូវបានគេចាប់ការសម្ដែងនោះគឺត្រូវនឹងឈុតរឿងជីវិតពិតរបស់អ្នកស្រីអឹងលឿងនិងបងប្អូនដែលត្រូវពួកខ្មែរក្រហមចាប់និងចោទថាលួច លោកបន្តថាកុំឡងជ្រើសរើសបែបនេះគឺចង់ឲ្យមើលអារម្មណ៍កុមារថា តើគាត់មានអាការៈកិរិយាបែបណាពេលគេចាប់ផ្ដើមរឿងអ្វីមួយឬគេហាមធ្វើអ្វីមួយអ្នកខ្ញុំសូមជូនបទវិភាគរបស់លោកបណ្ឌិតសូណារ៉ូដែលវិភាគតាម Facebook ហើយវាឈូកយើងលើកយកមកចាក់ផ្សាយនៅថ្ងៃនេះក្រោមចំណងជើងថាយើងនាំគ្នាហាយទឹកជំនន់ទៅបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃទី 29កក្កដាឆ្នាំ 2018 មួយទៀតគឺតទៅទៅនឹងក្រុមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញរដ្ឋយល់ព្រមឲ្យច្បាប់ចងរាយចេញមកហើយ ជាមួយនឹងទណ្ឌិតបាទទណ្ឌិតដែលមានបទចប់បទអូក្រិដ្ឋឬក៏បទមជ្ឈិមបាទហើយអានេះគឺជាច្បាប់ចម្រៃដោយសារតែវាហាមឃាត់មិនអោយថាមានការពាក់ព័ន្ធអ្វីទាំងអស់សូម្បីតែរូបភាពសូម្បីតែខ្លឹមសារសូម្បីតែអត្ថន័យអីទាំងអស់ជាមួយនឹងទណ្ឌិតបាទទណ្ឌិតដែលមានបទចប់បទអូក្រិដ្ឋឬក៏បទមជ្ឈិមបាទហើយអានេះគឺជាច្បាប់ចម្រៃដោយសារតែវាហាមឃាត់មនោសញ្ចេតនាបំណងគាំទ្រឬក៏មានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងបុគ
đất non của pu rồi bọc cái nắp bạc chỉ chun là mấy cục cồn lại nắng chân sát tha ban nắng cứ chỉ sát tha ban mỗi đời mình cua tu chật chân hai cái bấy trong lớp đây sập pè cứ trong nơi tận miên sập đây sập khâm mình tích mình tuôi tha on lốp nơi tận miên mình nhẹ sika chăn kẹt chiết không ca có rút ra thòng mình khẽ luôn nó sau phần lư mình tích mình tuôi nó không bẹt đô on lốp không ca có rút ra thòng mình tại trong cái đó cứ miền tây rất thông minh nhất bằng hang chắp bắp nát cứ chia tinh môn sản phẩm để chặt chặt ở lô phần sai tập nó chân hái dễ khơi nhá cá sản phẩm độc bọc cầm một sao thông minh cứ với bật lơ tàu vàng và tai với mình ăn bật mót và chỉ phù hợp thằng cá đi quân tị tiên từ lơ cầm bốc sao thông minh hái nhóm ăn đặc nghĩa thà chỉ cầm bốc sao rụng lốp rất thông minh tại mà đòn mà trong bức xa này rụng lốp thông một nơi ngay xa mà ở đây nó thông một nơi trở cái rụng lốp chỉ vì xe cứ xích xử lấy phía bộ bộ cổ và dân cả nạp bạc xung cố chiết bởi chứ nè cô tại lúc cho bác chồng này đi cháu rưu dàng hao nó cài và cái vì sao thì nó cầm tại một thiên cầu ba này cứ nó trọng tha tôn đất tại miền tốc ổ cực thôn thông bộ phật và thôn thông bộ phật được bật vào lấy cuộc sạc bật và chăng mà nó dịch chiết tôi có bắt cái hào thật nguồn hô bóng phát này mến tốt chọc cốc môi chỉ vứt đưa bà ha chỉ vứt ở nắng ác ác đài ác hạm khoan chừng bà tái tốt rồi hốt nó bắt mà châm cầm bích cầm bốc bắt lửng mơ cầm bích cầm bốc như có hạm khoan đài nên cứ chỉ bắt để chứ bắt nâng về trọng đáy nào hay còn một xã thông nâng ní bán co sang kê chung môi môi cứ tha chỉ cầm bức xa thông một nơi nó bỏ cả nạp bạc của chiều chung Campuchia mình mến cầm bức xa thông một nơi nó bỏ chiếc tiết thế bà vì bố tháp ớt miên cái nào chứ bắt nà đây cổ bắt nà mình chung tới cầm bức xa thông một nơi chung tốt đầu ca phía thông một nơi đặt cả hàng ca nóng niêm chía sẽ tháp bắn ai kỷ nóng niêm chía sẽ tháp bắn để ca phía chứ bắt cầm bố rồi bỏ rõ tình hả nâng cua ở chữ chắc nà hay cua ở thay khách nà cua ở áp hộp nà xâm nạp cả nạp bạc xong cô chiếc vì bố bờ năm tỷ bọt đọc bằng bấy ní cái nạp bạc sầm cô chết chết nào có vấn tay công bốc xa thông một nâng cứ chỉ sẽ tháp băng để sầm rạch trong cao nhé ác sầm rạch ai cái nạp bạc chỉ chân đưa ấy nó bị ác mà có trả lại cho lưu và mẹn tên chẳng hãy sẽ tháp băng ní cứ chỉ sẽ tháp băng muối đài mình cua ở túc chất chứ sẽ tháp băng muối hiến rụng lốt rắc thông một nâng tên cầm rau mà anh em chấm lại tìm mùi chấm lại tìm bí cứ rương thay mùi ngày mà phải cùng bấy đôi kia mà phải cùng bấy khai các cái đa năm pi pon đọc rằng pi nít lúc con sáng quạt thừa tùng vơ pi dường đại dường mờ tim mũi quạt cho hạt thể lấy kha nơ lơ sắc đây dùng rác bỏ ra thà bị bá cầm mắt vô ngay mà phải cùng buồn khai các cái đa năm pi pon đọc cùng bấy vô lực ngày tết chỉ ngày bỏ chân áo và này ở trong cái đó cứ dừng đằng cho ba ngày bỏ chân áo cứ phải cùng buồn khai các cái đa năm pi pon đọc rằng pi hai cuộc không thay nâng lúc hôn sáng chân bật mình chia môi để ta cao nụm lực hồi sạch thạp bắn rồi bỏ rốt hồi phụ mình trầy rồi bỏ rốt nâng chui dốc chất tục đặc chui đó chân rung cục đòi tức chùm nụn chân không mùi tháng ngày có thơ tổng vơ phí đại dân khơn ta cua ổi tôi khi cua ổi bỏ sẵn lại dựa tổng mẹn tệ tháng ngày bỏ chân áo về xong nâng cư thì tháng ngày đại cái rớt thông thiết là các đó là o và phanh đây cái thà quần lư tranh trăng smooth thôi đầm na ban nghe sưu đầm bay của chip robot đầm off miền ở các tờ châu lục bọc cho nó hay cái nắp cam ca đẹp trong cái bọc cho nó lướt tất chất chọc chung một cục bật giang bộ robot na cái đó ao tài chỉ khmer cứ miền sét cục và dụ cứ thà ai tờ bọc chọc chung một bọc cho nó bạc chân rất thà bị ba cua bằng co lẽ cái nặng rất phê về lia để là o bằng phát sầm rạp trong cá thưa đồng nào từ bọc nào đòi sẽ rây trầm trầm vô thịt thó đòi mà nước tao cho ru bọc nó canh đại trả ơn đầm bấy sầm đánh mà tệ chia cá chăn tệ là bọc luôn tại tôi tự vấn nhận khơi ngay có thay được đáy nâng lô không sang cầm lực ai cá phi chôn rung cô tự kìm nón miên nây ta khăn ông khai cắt cái đá khăn ông quê nâng tay bà đòn bạc cứ tất chủng nguồn khăn nạc bê khắc cơ ta tất chủng nguồn trơn là bọn mẹ tên hơi dừng mơ hữu phiếp chắc đây ngay khi tôi tốt tất chủng nguồn hỏi miên cục áp giam phá bay phóc cơ ta thưa đồng nào rằng lũng ba bê tình yêu hết rồi vậy rất thà bị ba bay chìa
miền cổng đất này của đất là ôm mấy cái nông ca rớt ngày khai để ta bọc cho nó trong khai để liên khăn trên kia nâng bạc chân miền bằng hang ta ra tha bị bao có rút ông kia chăn tẹp vô rõ trong khai bọc cho nó đại rồi thế bạc hỏi dân nó khơi ngay cả bọc cho nó chân cho nó cả bọc cho nó hai cho nó một bộ rồi bị bọn đọc bay nâng cứ tha lô con sáng bán xa mì giá tha ác rớt ngay bọc cho nó mọc bao nhiêu năm bị bọn đọc bằng bầy đồng bấy chia hồng phí cao thả với phút đông cho nắm cứ chia khai sngút lò và khai sngút lò bó rồi đau prăng hay và chia bó rốt còn mình xây rồi vốn nhưng chẳng hãy ác tư bó cho nó từng ọc ní hay rồi cái plate nó còn nghe xua thôi đồng ná hay và chia bó rốt cầm mà có ấy ác tà lọc tư sập nghe xua xong rạp tư bó cho nó còn bên tay bay chỉ rớt thái vừa xa rồi thái tập chùm nún rồi thái miên ca lục bạc hay bộ chi bộ cắt sẽ có và chỗ rùm thôi sài vì bố chắc đám miên tắc cái chắc đám tay xung sài rồi cả thôi sài chân hơi dân khơi nha chân bàn hay là rất thao bị bá mình khó cứ tha quạt rô cốc ốp xa đầm bay thua cả bọc nào mũi cứ con tài chỉ sẵn đánh thằng chỉ miên ca bọc nào thì vì bố hai đây vì bố nét con trô cái nạp bạc bạc trắng sức tuyệt trắng thì nét cây cỏ hay cái nạp bạc bạc trắng mình sang miên là tập viết thôn thiên là bấy đất chính chung nè bọc nào từ bọc nào thì tôi từ quên khang cái nạp bạc để cái nằm nát sầm bố thôn thiên sầm bố mà chô bai sầm bố xong phải rẽ dân dân cái ác chui đất chính chung nè để control bảo kê từ bọc nào này bấy nó hạ thả chúng nè ốp sạc nè nè là bấy tại bọn nào chân hay vía nằng chuối ông nói paul thiết là ca nằng chuối ông nói paul đó cả nặng bạc căn nằng nà mà giang tiết ca thưa đồng nà bị ba liên sau tất chừng nôn phong thưa ơi ôn cam mà co để nơi tam đông chặn nên ní con của miên ca đồng bạc thưa đồng nà chừng nay rồi hơi căn này chả ơn chân hay con có mình bán tờ rung cả bọn nào tiền chân hay nhưng khơi thà nít cứ chia ca rơ bây vì lý đầu chết cả ná môi để mình lo đi tụ bây thì miên ca xong thì giá lúc xong không sáng lọc xong giá tha cái nạp bạc căn nạp bạc trong sở lâm mà mình đang chỉ lúc không sáng được cái nạp bạc căn nạp nhưng đang nhưng chẳng cái tha xong giá tha phần dì cứ lớp cá bọc nó mong rồi đời băng cứ đang chứ nằm tại quay cho vinh kia nơi cả bằng to này cá bọc nó nóng rồi đời tất chùm lên thành đòn chân hơi dương khương tha nhi cứ chỉ rương môi để áp hộp năng sầm lọc mai dương trong ca sầm đáy mà tệ chăn tệ là bọc luôn tụ bây dương miên chăn tệ tay dương âm miên mà chụp bài thơ đầm ná tư đứa có chút ôm và sạc đòi xa cô thò mà chết chung ca dương mặt bàn tư bọc nào chẳng hái vì nó bắt sầm lên bắt thang thá chăn tệ là bọc với chi bộ đoạn môi chùm nốn thùng chẳng hái vì bọc có ói cả bọc nào nắng vía mình đầm la phiếp mình sẽ lấy nó mình cầm trở cúp xong nâng là bánh tốt cho rất chỉ trả đối dân khơi chạy ra nhà rồi chiếc bạc để ham khoát lúc xong đánh xí mình ao thảo thảo bằng hai thảo thảo cả nạc bạc xong cô chiếc chọt tầm nhạc tầm nôn thì mỗi lúc xong đánh xí anh chị đám anh nâng sắp tầm là bạch có lời thả tốt cắt mình ao cô và cô bọc luôn lắng cho xong viên và cô đòi xí rây tâm trời mình dự thịt thỏa chân hơi tùng vơ tầm ông đi nâng thơ ao dương cắt tra nâng nông không thảo thạc răng môi đồng bây mà chết thả chịu cá bóc nó môi ác viên mình sẽ lấy nâng trăm trời to tại sao bạc mình sẽ lấy nâng trăm trời tê bố mình là bách tức chỉ là tâm bìa lớn tích đón tích mà đón tới tốt sắc cục đợt dàng hay ác trên tới đó cả ác sẽ cầm một phiêu cái nạp bạc xung cố chết rứa có đồng lý cái nạp bạc xung cố chết nâng kriên na môi đại kê khơi thả kê ọt miên lập tập hiếp không cao trên nạp nào chẳng nói cố thân nặng và chỉ tập tay không ai dương cứ thà đã thói cởi vô tập hình đến ẩm nát và đặc ca căn tài của một ông đàn chân hỡi dương mi khmin ấy cao bị chăn tết vô rốt tại mỗi cút nông ca sổ lãnh chiết sổ lãnh dứt bị thua sổ lãnh và chỉ tập tay và đặc nha rùng bác ông và xã bánh na cả đời chân tức bọc nào tình ọc nìa chân tức bọc nào đồng bay chùm rinh thòi miễn cho là na này ca phát đô ในประปอนในโยบายมวยแต่วิจักษ์แสบวิจักษ์แสบวิจิตรปอนโยบายมวยหลุมเอียงอย่างคลั่งแต่เลือปักกันอำนาจกลายเป็นนั้นปักนาต่อไตเตี้ยขมิ้นลักตะเพียบขนมกาโจปูมปกุฎปิเจงดอกสมาร์เพียบดอกเสรีหนึ่งตรงไตเตี้ยเลิกเล่นในขณะปักโต้โต้กินเลิกตะจัด
đó mà chụp bài cục bạch giang bọc co lẽ thành cục bạch giang đầm bay cho rúm tái còn là chìa ca tua rung cầm đó cha hôm nay mẹ na trong làng tổ quốc chỉ tua ai chụp nuốt bộ kê cứ mình ban chỉ đặt cao kêu cục vị thì tục cả tua ai mà bạn anh nắng chia cả tha thì bài mùa tiết trong cao bọc nhóm cứ rương lúc mình đất mà nè còn là lứa nặng pi năm hát nông mạch năm chiêng lăng năm nay pi bảy đo mà lời thành nặng mà ra mình trai hai dương thằng ngóc này gật đằng ngay bạn mày đằng ngay hai lời đi quật này gì pi khác cái thà bọc quan online facebook nữa tay tay thì tiền và mát quật chờ chờ nè phần tay dương quật thở cái đằng khi ông ác thưa thao thì bài thà nít chứ cùng họ rồi bỏ lúc chân chân bắt và thả bán này về cua thà nít mình mến cùng họ chết tận này đấy cứ cùng họ ác chết tận này cái thà chú ở dưới sự lấy quạt promote pi nẹn khang bệ mà mình đất pi nẹn hết mình đất pi nẹn nâng cao muốn cua cái rốt men cứ tha từ chiếc bút rót cho chất sẵn này cứ mình đất cam lấy nâng mình đất sọc tôn nâng ảnh và hỡi ở dưới sự lấy cứ tha chia nứt cho cao bằng hai tu ai tận pi nâng cứ tha chia riêng rót về lít lô hút hai chân hỡi vía cứ chỉ cô đơn và chỉ cô đơn này ca bỗng bất ngoạn được bảo phụ mình làm lại rồi kê tới tại bằng bất ngoạn pi nè nên mình ao này gì và chăng kê chỉ đặt hạ đi chân pi nè nên cứ chỉ cô đơn này ca ốp tim phong này ca cùng riêng cùng hai phong này ca vừa thà kiếp sống cốt cốt bạc vàng phong bạc thiết lịch lô được bảo quản chân khi khơn vì cô thân nặng nặng xong là còn không khơi chắc sẽ đây cứ viết lịch flow này còn chân xua thà sọc ngay đi bộ căn hầm ná cứ lô con sai nắng chốc chay lắm chốc chay không cao bổng bệnh mọt tàng pi nhạc này mà bổng bệnh mọt tàng pi nhạc mà nét cứ lô bình đất cam lấy cứ quạt bay là bán lịch flow hoa quạt bổng pro này dưới khóc vì chắn kẹt nâng tất chất cả bó quán không bị ở trong cái tên mình sẽ ca chết của bác quát chân hai quát của trời ban bằng khi ta có lẽ múc xong lắp bằng bật mặt càng sống cứ có ớt như nào cắt làm mấy tư thì chú A Sĩ sẽ lấy sai to từ việc chia riêng rồi hộp mà cô ở sọc xa đai trên thị bộ phận hay mình hãy tiếp có cô đâu mấy ca kiếp sự quát với ô tiên của bác giang này rồi thấy quát bắt đồ và bắt đồ và bắt đồ tới mình đang thả chìa liếp sạc ca rác rồi có bón sạc rồi có ca thay khuôn xong đặc xong thì sọc cổ xa có ác thả đoán này vì vô bà xong chỉ có thơ tăng cùng rung cam lấy có quạt thả rung cổ đôi lúc cam lấy này chân chung ca dân thở dục vô chung ca dân của mình mẹ chỉ mà nước chỗ này dung hô hai nhưng đơn không tha một phía mặt mắt chạy than này bà tế cam bà chia rồi biết nắng vì bà nà chân hơi ai lớn ý dân khơi nha chắc sẽ đây cứ bình đất nâng quạt này dưới mình mẹ đốt đông cái tên chăn tẹt quạt bị môn tê cứ còn đô sầm lén đô chùm riêng đô cào thả bạch đôn cào tám cào thả thành hạt bông sạc là bà quạt hai chẳng hãy dướng bàn khương chắc đai ngay chấn chỉ cá bóc vì sao nhung sna ao vì trụ a si sẽ lấy đại chi vì trụ đồng miên kê mua là bay là bán thất không cào thả phòng mô nhẹ bạn nhận vụ ăn thằng lái có đôi chiến nè miền mặt trăng mặt tây thằng lái nâng ở bàn trơn mặt trời than cục trung trôi cùng ói lịch lô lướt suối sầm ruồi nẹt na mũi khăng hô hai bế chân sầm ruồi mà nẹt nâng vào chăng hô hai bế viên non ói cú thắt đó bộ cô nâng tầm đó hai cú sang miền pi được trong ăn dễ chăng rương mũi cò trong nhom chỉ mũi kế cứ bạt bòn sát hai bật mọt luôn ái tên này dễ cà pi kế rương mũi tiết trở tại là hốt đó đôi lúc càng lấy những từ khi ta co ở lâu rôm toàn khơi người ta chun đại đầu bàn tay chun đại đón nhà ha có cái sông say mà có phúc nữa đấy cứ từ khi sầm lập bạn chẳng thấy dương cua tại chung lớp tất chất ở vòng bốn không ai được ngon trên mạng miền mặt tệ từ tam facebook tam chăn tiệm tam đông cái tệ ở bắc luôn ở ban trơn đầm bay cùng ói nhà na môi lịch lô tầm này ấy vì nghe những rung cừu chẳng ai dừng ai miền ở các bình tranh mặt tệ mình nước mùi liên nhẹ sông ở tranh sầm lên ban là ban đọc mơ ngại đó đào khúc mắt thì than là ngó ban mơ ban khơi mặt đăng ban vô cá bứt đồng pí sập tiếp ca nơi Campuchia chẳng tới sầm đai chăn tẹt nghe tranh bị bắt đô hôm nay chẳng tới
วิจิกาละอสำหรับเอาสังคมประชาธิปไตยทั่วดำนาววิจิกาปัตนะมีหนักครั้งในเย่ก็เหมือนเต้เนี่ยหนักครั้งเย่ก็เหมือนละอมีหนักครั้งในเย่ตรมเต้ครั้งเนี่ยหนักนะวิพีละอวิปัตนใต้สังคมประชาธิปไตยวิดำเริงจังหมองวิดำเริงอ๋อมีมาเต้กรุ๊ปแบบยางดำใบเอาไอ้มนุษย์ตะอ๋อประชาธิปไตยตะอ๋อบ้านสะอาดบ้านลื้อโดยท้ายโลกคือจีเนตทัวร์สิได้สำหรับจงกรอยท้าเนี่ยนาเต้เนี่ยนาเขาบอชนาอันเนี่ยนาให้มันบอชนาอันเนี่ยนาจังให้ส้มกลุ่มเอายึด
nhận ra trời tầm này anh rưu gặp bì bè nhạc dân xong bây khi nhóm mình tìm tìa thạc khi nhóm này dễ trời được ngó thế mình mẹ tệ tìm mà chúng đối nhóm tập tu xoan hay bà tệ khắc về còn thà chê của mà bê khi nhóm có đi chào lọc bì bố vì mình mẹ chỉ mẹ tệ sạp bà ná bê chỉ mẹ tệ chê của mà chẳng hãy nhóm còn thà sống cung bà chê tập tay bà dưỡng cú tài ai bóng ổn khám ai đằng ngó đây khá hàn bà chênh mẹ tệ đằng ngó khí nế đồng bài chúng rung cao vì vọt sống cung cùng ở chân bài ca phổng mô ẩm ná khăn ông cần đập đầy tại bọc luôn rồi thái ác vừa ở vầy sạch tèm bơ chất bóng phlang lạc thịt bì chia tập tay bóng phlang ả ná cốt đó giúp kỳ thô rồi bọc bà tì Campuchia dân bài. Xong yêu chào bà rộng bò đồ miên ổn ra chết bình. Xong bò nằm bật tiếng bay bòm riêng khả niệm bằng thaym xong phiết lưu có đề kháng chương cao với các phương tế mít xí lực tỷ bì dùng tam xa bò đồng miên đã chênh được khổ xuông các phía trên chạp bón bàn đăng thang xong bò nằm bật tiếng bay miên bằng thế chạp bón ám rít có đề kháng thập bóng nơi thằng ngày bột ní bà bòm riêng khả niệm bằng to xa bật ca đã xong phiết giang khả lăng tới lưu bật tiếng có đề kháng chương bằng to bị bàn xa là bóng mít xí lực tỷ bì nếu bà dùng tam xa bò đồng miên cho đồ chạp bón กรมเมียกาปีเจ็ดในสมบัติมัดเตียงใบบันอาอังเครื่องสนับสนุนสัตว์สมบัติมีธาการเมืองไทยจังปัวอาซีอาคเนตีแทนเด็กบ้านกรมเมียกรมหายอย่างทุนงดดาวมหาอำนาจอัมริดของใดรัฐมนตรีการบริเตอัมริดแทนท่าอัมริดเป็นจังเฟิร์สการเพียบพลับโดรบบกรุงเนกเดคันเชื่อหนุ่มเต็กรอนแต่จังโจชาจอมนัดคละได้เลือกหลังแบบนิสระเป็นแบบเตียงปีของปงตาประชมกดักเนียอย่างคลั่งในการเมืองบริเตอร์เลียโลกเรทเทอร์ซอนรัฐมนตรีการบริเตอัมริดเลือกหลังท่าอัมริดจังโจชาจอมนัดคละจึงมีกเดคันเชื่
ប្រធានាធិបតីលោកដាំកំពុងស្វែងរកដំណោះស្រាយក្នុងការឆ្លើយតបដោយប្រើសង្គ្រាមដោះស្រាយជាមួយកូរ៉េខាងជើងក្នុងករណីចាំបាច់ណាមួយ សារ៉តអាមរិកបានពិពណ៌នាអំពីការចាប់ខ្លួនមេដឹកនាំគណបកប្រជាឆាំងពីរូបដាក់ពន្ធនាគារជាថ្មីគឺរដ្ឋអាមេរិកកំពុងពិនិត្យលើវិធានការដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងមេដឹកនាំគណបកកណ្ដាលនៃប្រទេសនេះនេះគឺជាការបញ្ជាក់របស់រដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាមេរិកលោករីកធីសុនប្រតិកម្មរបស់ក្រសួងការបរទេសអាមេរិកធ្វើឡើងក្រោយពេលបោះឆ្នោតដែលហិង្សាមួយកាលពីពីរថ្ងៃមុនហិង្សាក្នុងដំណើរការបោះឆ្នោតកាលពីថ្ងៃអាទិត្យបានបណ្ដាល
ប៉ុន្តែមេដឹកនាំបកប្រឆាំងលើកឡើងថាប្រធានាធិបតីកំពុងតែព្យាយាមសរសេរធម្មនុញ្ញឡើងវិញដើម្បីបង្កើតអំណាចរូបលោកជាច្រើនបំផុតនិងគ្រប់គ្រងលើគណៈបកប្រឆាំង Bạn chẳng bạn xong rồi cả, sẽ không một kiếp nơi bệnh cố cả vì ngày ông kia mà sao mình nghĩ cứ chẳng bạn trọc vì mong muốn vừa vì chủ ní có vì sự lưu sẽ đối chí chẳng cần. Rồi hỏi tùm rộng tài rối mong và mối có đã bài cọ bài mặt tới liếp năm đô liếp rán đà lộ liếp lên vì không bù lưu phía ở tâm kỳ và mang cho nằm một nâng mà đang chạy xpài để xpài đấy. Chạy tài liếp tới có vía đã sửa và rửa hãy cơ cho tạo bài môn bài tía mình to được tiết có đã cho bé cạn viên trầm ca mư sẵn đại chiên nữa tàn nào đọc cho ra tàn nào đọc tạch bình đếp chọc cổp tàu đã đọc tí khai khai rửa hãy cơ đọc tìm bài thống mở ôi môn về xì và mình to được tiết có tàu từ thủ tiên bạc bè bình tĩnh bình tốt hỡi coi chỗ tầm nê nước thả sông sầm ra hỡi thấy hằng kia ni mà
rạp từ lúc bàn mùi xuân tú có việc dưới nhầm bát có tấu nà ta miếng phiếu kì mọc lên mọc kì chân hề sầm mất mở thở bí sao có lại nà kì nên chiên chôl mọc rồi lại nhầm bát có cọc niêm nế tàu riêp chom tàu bạc thuyê chung kì nà mong mà chỉ mong đọc và thần đọc ấy nhưng mà phía bì Krong Richmond đã kì bàn thật lên nếu chân hề sầm mất mở thở bí sao có lại nà lúc thi chỉ sẽ mà chữ bỏ dương ở các bạn nom bọn bốn còn chào để tìm được một sọc mai đến đây một tiết sản á bà rây ân khô lúc bạn bọc thằng bì dương một tuần thư vừa tục tức cho bây mà lại mát bỏ tâm ấy thằng bì chân làm tì mùi mẹ mát ở các khán bọc là hôn tìm từ bàn chơi một liên có sở bài thì riêng nhằm bài nhằm tức chỉ trả tỏ đờ liên bè thật sợ bè thật lại sắp bài đi dì thì ngọt cái này còn rồi bông rồi hai lúc các bạn mà sao túc nếu bà chai mì rồi đồ la đảm bài dương khi ông nâng thuê cá tỏ thiết cho má bà sở rộp tử tàn bì krom lục chế sá đà krom rích môn đá nì khá lần này nâng một bì thằng này tên nâng của bạn mì rồi mà phây lâu nay bạn mì rồi tiết bạn thì bì rồi mà phây lực cụm là mô mình tính đại rồi nà được rồi đại rồi nà để bà nâng nghĩa kiếp chữ tức là bạ thời bà nâng từ mấy tiết chữ cho anh phí thông thông cắt về mình chạy ở lâu cắt ở hơi nếu thể đất trên chùn hơi bàn phải chạy này hơi thì tục tuốt dấu tự tính rồi nà thầm mấy mùi tiết mà cả bà chạy thầm miến xong lúc này chùi mình tỏ họ phải tỏ là tiết chừng cho lên cho bát mình tia lùi cả với tê lúc nè miền sẽ tia chết là tinh ấy mô có tinh cho bát nhưng bát chạy thầy tụi tôi là lâu có miền cổ hãy đọc báo cổ mà chỉ nằm hai bát mà nơi quả tài tức hình tình thuê tê mà mình trao ca thì tê nhìn bát và ông bà chạy luôn này tỏ bà nơi bát xong đường chơi một lên chùi cùng đó thực chất là rong rồi bọc những bát cháu phụ rô vía tầm hồi tầm mong mình đã hành cầm đó cầm đây như là cầm đào viên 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 thông sẽ là thị nâng phong hay có miền bây sẽ động nổi tiết miền mà sao mạnh ní đào thật là nghĩ là anh có từ tu lụng để rồi hỡi cho đạp tay kiểm bát mình chọc mình sắp có tiếng trả tới từ ô chứ để cắt nô bàn và chia pi bài mế có miền trường xa rồi từ 8 ta miền bằng phố một pi Florida mà lô về chim mình đi chim bài mì nên là xây chim dồn thầy lúc tay chào là pi Florida cha đi thỏ náo ở San Augustine từ Baltimore mà từ lúc pi cho lắng lúc tay thì chiến cho một từ chim bà đã số mà cũng mà cho mà con luôn ở tương lai để bạn chiến cho mà có vừa một việc tiền của bạn đi bạn nụ khá là bạn thật sợ khá bạn thật lại khá là bạn sân đây cua khá là bạn bầu môn ấy chẳng tâu đã đầy cầm bọc tiệt tờ vinh mà nhị chỉ ca chuối còn trố khá nế tờ vinh tờ mô mình mềm chia chùm nuôi chùi bà vị tế cứ còn trố giả cùng một bà lục nè lục nè chiến cho mơ nhầm bát có miền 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 nụ nâng uốt khá là chẳng tâu tại phía chẳng cho chất một phương tự thân out phương tự thân out cứ như ta ở đây nè rê cơ phôn nè chỗ ạp chẳng tâu sẽ mai chẳng nát nâng bàn bà đây vô bà đây công xây mình vô tế bà công xây sẽ là bà đây mình trầy thay thông rê chẳng tâm miền sẽ rê mà lời còn vô nè thuở tự thân out cứ có chết cái đó thân out nâng đã bà phôn tờ mùi tế bà cứ thả có chỗ chất vô bà đây nè thuở thân out thờ quên xong tố bà bài liền tình tôi cả tàu người mình chỉ cả tàu coi thì bà ai có khi bà xong xong đây đâu xem mà chết đi gì đấy chứ buồn luôn để bạn chiên cho một tết xuân nào bà cố khi bà cho cơm tá luôn nên đừng chui cơm tro pan cá bò dương tỏ tiết cứ dương miền pan cá sáng xong luôn đi lâu nên tự mình sợ ấy chạm ta bây giờ cái tin để tôi có tàu cứ luôn cái nét chọc nâng chơi một vì còn trả lốt lúc nó mới chặt cháy đi trong sáng và chia tích cỡ những hai bạn dân của đồng bàn trả lòng tới đây mà càng tiết mưa tới khơi thông từ lông từ lý chú trái nằm đi đầm nước phòng phong tá cú plong master plan sang vật nông sang cô vật chạy đầy bù lồi nâng cầm phong tá kỳ tay kỳ cầm phong tá kết cú chung với sĩ thị hai bạn chết bàn xong rãi giới xong cùng bình nhập với cùng
ឬគ្រូរឿនច្រើនក្រាន់ពេកព្រោះថាបបានប្លង់ហើយប្រហែលជាលោកអ្នកមិនមកកសាងទេតាមខ្ញុំបានដឹងពីព្រោះប្លង់នោះវាក៏ថ្លៃគួរសមហើយលោកអ្នកក៏មិនមានឱកាសនឹងមកសូម្បីតែមកជួយចាំចំការខ្ញុំបាទមើលនេះមើលនោះកាត់ឈើបោះសំរាមអីក៏រោគអ្នកមកមិនបានផងអ្នកនេះជាប់ចោលអ្នកនោះជាប់ការងារអ្នកនេះជាប់នោះអ្នកនោះជាប់នោះវាមានតែខ្ញុំបាទទេដែលលះបង់ព្រោះជាគំនិតមកក៏បង្កើតហើយ នឹងធ្វើជាភ្លើងសម្រាប់ភ្លើងជាបើកម្កាទេត្រូវតែស្វាត់ស្វាយខំស្មៅតស៊ូដើម្បីបានសម្រេចការងារមុននឹងលាចាកលោកនេះទៅបាទមិនអីទេឃើញថាជឿជំងឺរបស់ខ្ញុំបាទដែលសេសសារនេះខ្ញុំបាទចំណាំបានថាអានេះជាវិបត្តិចុកថយ នៅពីក្មេងគេហៅថាវិបត្តិរីចម្រើននៅក្មេងវិបត្តិរីចម្រើនវាក្តៅខ្លួនវារមៀតគឺវារីកបន្តិចបន្តួចអានឹងគេហៅថាវិបត្តិរីចម្រើនគេហៅថាគ្រីសិនក្រសងស្មានអានឹងគឺថាវាធំហើយវាពេទ្យរស់ស៊ីបាននឹងក្មេងនឹងណាស់បាទពេទ្យត្រីពេទ្យត្រីនឹងរស់ស៊ីបាននឹងក្មេងក្តៅខ្លួនណាស់ទៅគ្រាន់ឲ្យថ្នាំទិញដូចទៅក៏5000ដបដុល្លារអញ្ចឹង បានហ្នឹងប៉ុន្តែវាទុកវាក៏ជាដែរក៏ប៉ុន្តែមិនដែរចេះតែព្រោះបារម្ភចេះតែយកទៅពេទ្យបាទនេះគ្រីសដឹកក្រសងចំណែកចាស់ក៏ដូចគ្នាដែរគឺវាបាត់ចុះថយខ្ញុំបាទចំណាំខ្លួនឯងកាលណានៅសបសបស្រាប់តែគ្រុនក្តៅអញ្ចឹងទៅហើយតទៅពីគ្រុនក្តៅទៅកម្លាំងក៏ចុះថយមួយស្រឺតយូរ3 4ឆ្នាំគ្រុនក្តៅម្ដងកម្លាំងក៏ចុះថយថមថយតរទៅទៀត ឥឡូវនេះឃើញថាចូលបែចាប់ហើយវាហាក់ដូចជាគ្រុនញាប់បន្តិចឃើញដែរកម្លាំងវាក៏ចុះថយច្រើនៗទៅដែរក៏ប៉ុន្តែមិនទាន់ដល់ទីបញ្ចប់ទេចែកតែខំទទួលទាននេះទទួលទាននោះមិនទទួលទានថ្នាំវីតាមីនអីទាំងអស់ទទួលទានតែបន្លែបរិអង្គរបាទសូមទានជម្រាបសូមបញ្ចប់សេចក្តីរាយការណ៍ត្រឹមប៉ុណ្ណេះ មេឃៀវសារឡាអង្គុយទៅពេលល្ងាចស្រមោលដើមឈើស្រមោលផ្ទះវិញអន្លាយហើយចូលនៃទៅឯចុងវាលចំការនោះឃើញប្រើឈ្លោះ5ចែងមកក្រហមក្រហមវាចូលតាមវាលបណ្ដែររបស់យើងនឹងវាលសុយមានវាលសណ្ដាច់ឈៀងបាទនឹងតាមចេះតែវាបាទបាទហើយក៏វាក៏ប្រលប់ទៅ ហើយក៏លេខមើលតាមមេខាងលើឃើញខៀវសញ្ញាឃើញខ្សែផ្សែងរបស់យន្តហោះអស់ពីហ្វ្លរីដាទៅនីយ៉កកាត់មិនដ້ອຍត្រង់ធ្លូហើយបើក៏លេខមើលទីទៀតមួយជើងហៀងកំពុងនឹងឃើញលោកខែដប់ដប់កើតបាទហើយក៏រះបានកន្លងទៅថ្ងៃមិនទាន់លេចនៅឡើយទេ ខ្ញុំបាទមានអារម្មណ៍រីករាយសូមអរគុណសូមជម្រាបលាខ្ញុំបាទរោសឿមរាយការណ៍ជូនស្ដាប់ពីបរិយាកោក្រុងរ៉ូឡែនរដ្ឋនອດកាឡៃណាសហរដ្ឋអាមេរិក